Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav los hais ib txoj lus kho siab pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txoj lus no hais txog ntawm peb lub neej txij nkawm es tsis txawj sib hlub nawb mog. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg kev deb, peb lub neej tam sim no ces txoj kev ua txij ua nkawm zoo li ua si lawm xwb. Thov kom peb rov qab los tig, los sib hlub, los ua zoo sib qhia sib hais nawb mog. Txoj kev ua txij ua nkawm, nws tsis yooj yim li lub siab xav. Koj rov qab los ntsia koj lub neej seb nws zoo li cas mog. Thaum ub neb nyuam qhuav ua txij ua nkawm, neb sib sib hlub sib sib pab. Koj hais rau kuv hais tias kuv yuav hlub koj ib leeg mus tag kuv lub neej, kuv los yuav ua zoo rau koj mus kom tag tiam no thiab. Tab sis ua neej los mus ntev, neb ob lub siab ho hloov mus lawm, vim txoj kev ua neej ntsib ntau ntau yam teeb meem li hais tias kev khwv noj khwv haus, kev khwv nyiaj khwv txiaj, thiab txoj kev hla mus rau luag lwm leej lwm tus uas nej mus nrog luag txuas lus ua ke. Zoo li no, thaum nej lub neej, nej mus ntsib tau ib tug neeg uas nej nyob sab nraud nej pom hais tias nws zoo dua nej tus hauv tsev lawm, nej thiaj li rov qab los saib nej tus neeg hauv tsev tsis muaj nuj nqis. Cov me phooj ywg, peb ua neej nyob, peb tsis txhob mus ntshaw luag tej mog. Peb ntshaw nyiaj ntshaw kub, peb ntshaw ua neeg zoo, tab sis nco ntsoov hais tias peb yuav tsum yog tus hloov mus ua tus neeg ntawd na. Peb tsis txhob hais tias peb yuav mus rub luag li los ua peb li na mog. Zoo li no, peb tej kev niam txiv tam sim no nws thiaj muaj txoj kev sib nrauj sib tso, vim hais tias lawv tsuas yog nyiam luag ua zoo rau lawv xwb, lawv tsis nyiam lawv ua zoo rau luag. Yog koj tus txij tus nkawm tiag tiag, tab sis koj twb tsis ua zoo npaum li qhov koj mus ua zoo rau ib tug neeg sab nraud. Qhov no peb rov qab los tig saib peb tus kheej nawb mog. Koj tus poj niam, koj yuav tsum ua zoo los ntsia hais tias luag tej txiv, luag txawj ntse, luag muaj nyiaj, luag coj zoo. Qhov ntawd txhais tsis tau hais tias koj tus txiv yuav coj tsis tau li ntawd. Qhov tseem ceeb uas koj tus txiv yuav coj kom tau li luag tej, ces yog koj tus kheej los pauv, los txhawb nqa thiab los txhawb zog rau koj tus txiv, kom koj tus txiv muaj lub dag zog, muaj lub siab zoo, coj mus ua lub neej, coj mus ua laj ua luam kom xws li luag tej. Qhov no yog koj tus poj niam li lub peev xwm nawb mog, koj yuav tsum tig los ua kom tag koj lub peev xwm pub rau koj tus txiv. Ho ntawm koj tus txiv, tus txiv neej zoo li kuv los yog zoo li nej, peb yuav tau peb tus poj niam no los lawm, txawm hais tias yuav zoo yuav phem los peb yuav tsum hlub kom tsim nyog nawb mog. Peb ua neej nyob, peb txom txom nyem, peb khwv khwv los peb tsis txhob coj lub siab luv luv, tsis txhob coj lub siab mus ntshaw luag tej poj niam tom tej. Peb txawm ntshaw los peb ntshaw txoj kev ua zoo ntawm luag tej poj niam, los qhia rau hauv peb lub neej hais tias kom peb tus poj niam mus xyaum luag tej txoj kev zoo ntawd los ua zoo rau peb. Zoo li no, koj mus khwv tau ib yam dab tsi, los yog koj mus khwv tau nyiaj tau txiaj, koj tsis txhob muab zais rau koj tus poj niam, los yog hais tias koj yuav tsum tshwm nyiaj los mus yuav qee yam zoo uas pub rau koj tus poj niam kom nws muaj kev kaj siab, pub rau nws noj, pub rau nws hnav, pub rau nws muaj lub ntsej muag luag. Zoo li no, txoj kev hlub thiaj li nyob khov. Tsis txhob hais tias yus tsis nyiam, yus tsis hlub lawm ces yus yuav khiav mus qhov twg los tau. Nej tus poj niam thiab peb cov txiv neej nco qab ntsoov, yus lub neej lawm yus tsis txhob lam khiav nawb mog. Nej khiav nej lub neej mus, ces tsis muaj leej twg yuav los lav tau li na.